43 kaq capítulo. Temploman Diospa kanchariynin huntaykusqanmanta. Chaymantam chay runaqa pusaykuwarqa intipa qespimunan lawpi zaguan punku wasiman. Hinaptinmi rikururqani Israelpa Diosninpa kanchariynin intipa qespimunan lawmanta hamuchkaqta. Uyarirqanim lluqllapa qaparisqanta hina. Kay pachañataqmi sumaqllataña achkirirqa kanchayninwan. Revelacionpi chay rikusqayqa karqa Jerusalén llaqtata Tayta Dios tuñichinanpaq hamuspan qawachiwasqan hinaraqmi. Kay qawasqayqa rikchakurqa Quebar mayupa patanpi qawasqayman hinaraqmi. Chaymi ñuqañataq qunquranpa pampaman kumuykurqani. Chaynaqa Tayta Diospa kanchariyninmá chay temploman yaykumurqa intipa qespimunan lawpi zaguan punkunta. Espiritunñataqmi huqariruwaspan aparuwarqa templopa uku kaq pationman. Hinaptinmi chay templomanqa huntaykurqa Tayta Diospa kanchariynin. Chay runam sayaykurqa ñuqapa waqtaypi. Hinaptinmi uyarirqani templomanta Tayta Dios rimapayawasqanta. Payqa kaynatamá niwarqa: Runapa churin, kay sitioqariki tiyanaypa kananmi, hinaspapas chakiykuna samarichinay sitiom. Kaypim ñuqaqa wiñaypaq yachasaq Israelpa mirayninkunapa chawpinpi. Israelpa kastankunaqa manañam pinqaymanqa churanqakuñachu chuya sutiytaqa. Paykunapas nitaq reyninkupas manañam huchapakuq warmi hinaqa taytacha mamachakunata adoranqakuñachu. Chuya sutiytaqa manañam pinqaymanqa churanqakuñachu reyninkupa ayankunata alto muqu capillakunapi churaspankuqa. Paykunaqa ñuqapa pilarniyuq punkuypa hichpallanpim hatarirachirqaku pilarniyuq punkunkutapas, hinaptinmi ñuqapa lawmanta paykunapa lawmanqa qawakurqa huk pirqallaña. Chaynapim paykunaqa chay millakuypaq rurasqankuwan ñuqapa chuya sutiyta pinqayman churarqaku. Chayraykum ñuqapas paykunapa contranpi piñakuspay wañurachirqani. Kunanqa wischuchunkuñayá taytacha mamachankuta. Chaywanmiki paykunaqa huchapakuq warmihina huchallikunku. Wischuchunkutaqyá reyninkupa wañusqa ayankutapas. Chayraqmi ñuqaqa yachasaq paykunapa chawpinpi. Chaynaqa runapa churin, qamyá willay Israel kastakunaman kay templopa imaynam kasqanmanta. Willaytaqyá planokunamantapas hinaspa sayayninkunamantapas. Chaynapi mana allin rurasqankumanta pinqakunankupaq. Sichum pinqarikunqaku tukuy mana allin rurasqankumanta hinaptinqa, qamyá willay imayna formayuqmi chay temploqa kasqanmanta. Willaytaqyá maypim tukuy imankunapas tarikusqanmanta, chaynataq maylawpim yaykuna punku hinaspa lluqsina punkupas tarikusqanmanta. Qamqa willankimá imayna formayuqmi chay temploqa kasqanmanta, hinaspa cumplinanku decretokunamantapas. Qamqa yachachinkitaqmá imayna formayuq kasqanmanta, chaynataq chaypi tukuy ima yachachikuynintapas. Paykuna qawachkaptinyá qillqay imayna formayuq kasqanmanta, chaynapi chayman hina ruranankupaq. Qillqaytaqyá llapallan chaypi kaq decretokunatapas cumplinankupaq. Chay templomanta yachachikuyqa kaynamá. Muqupa hawanpi tarikuq templopa kasqanqa lliw muyuriqnintinmi kanqa Diosllapaqña sapaqchasqa. Altarmanta. Altarpa sayayninkunaqa templota tupusqanku tupuwan tupuptinkum kayna karqa. Altarpa muyuriqninpiqa kasqam huk yarqa parte metron masnin ukuyuq. Anchonñataqmi kasqa hina metro masnintaq. Chaypa muyuriqnin patakninñataqmi kasqa huk cuarta maschayuq. Altarpa tiyananñataqmi kayna karqa. Pampamanta qallariq punta kaq patakpa patankamam kasqa huk metro tumpa masnin sayayniyuq. Chay patanpa anchonñataqmi kasqa parte metro masnin. Chay altarpa iskay kaq patakninpa sayayninñataqmi kasqa 2 metro masnin. Chaypa patanpa anchonñataqmi kasqa parte metro masnin. Altarpi ninapa kanan patakpa alturanñataqmi kasqa 2 metro tumpa masnin. Chaypa tawan esquinankunapiñataqmi kasqa toropa waqran hina tawa adornokuna. Chay altarpa hawanpi ninapa kananqa kasqa tawantinmi igualla waqtayuq. Sapakama waqtanpa sayayninmi kasqa 6 metro masnin. Chay altarpa iskay kaq patakninpas kasqa tawantinmi igualla waqtayuq. Sapakama waqtanpa sayayninmi kasqa yaqa 7 metro partin. Chaypa patanñataqmi kasqa huk cuarta maschan patakniyuq. Chay altarman seqaq gradasñataqmi qawasqa intipa qespimunan lawman. Chaymantam niwarqa: Runapa churin, ñuqa Señor Diosmi kaynata niki. Altar ruranankupaq tiempo chayamuptinqa, kay decretokunatamá cumplinqaku. Altarpa hawanpim huk animalta lliwtapuni kañapuwanqaku, hinaspataqmi chay altartaqa yawarwanpas challanqakutaq. Hucharayku huk malta torota wañuchispa ñuqaman ofreciwanankupaqmi qunki Sadocpa mirayninmanta Leví casta sacerdotekunaman. Paykunallam sirviwanankupaqqa asuykuwananpaq hina kachkanku. Chaynatam ñuqa Señor Dios nini. Chaymantam asniq yawarninta hapiykuspa chay yawarwan llusinki chay waqra hina tawantin adornokunata. Llusinkitaqmi iskay kaq patakpa tawantin esquinankunatapas hinaspa chaypa patanpi muyuriqninkunatapas. Chaynapimá chay altartaqa chuyanchanki runakunapa ima huchanmantapas. Chay hucharayku ofreciwasqanku malta torutaqa apanqaku santuarioymanta hawamanmi, hinaspam kañanqaku maymi kañanankupi. Paqarinnintin punchawñataqmi hucharayku ñuqaman ofreciwanqaku sano allin chivatuta, hinaptinmi sacerdotekunañataq chay altarta chuyanchanqaku imaynam chay malta torowan rurasqankuta hina. Hucharayku chuyanchayta tukuruspañataqmi ofreciwanki allin sano malta torotawan huk carnerota. Chay animalkunatamá ñuqa Tayta Diosman ofreciwanki. Sacerdotekunañataqmi kachiwan kachichaykuspanku lliwta ñuqapaq kañapuwanqaku. 7 punchawnintinmi hucharayku sapa punchaw wañuchinki huk chivatuta, malta torota, chaynataq carnerotapas. Chaykunaqa kanqa allin sanukamam. 7 punchawpunimá sacerdotekuna chay altartaqa runakunapa huchanmanta chuyanchanqaku, hinaspam ñuqallapaqña sapaqchanqaku. Chay 7nintin punchawkuna tukuruptinñataqmi 8 punchawmanta ñawpaqmanqa sacerdotekunapas qallaykunqakuña lliw kañananku animalkuna ofreciwayta. Ofreciwanqakutaqmi ñuqawan allinlla kasqankumanta ofrendakunatapas. Chayraqmi agraduwanqa chaskisqaykichik. Chaynatam nini ñuqa Señor Dios. 44 kaq capítulo. Intipa qespimunan lawpi zaguan punkumanta. Chaymantam chay runaqa huktawan kutichiwarqa intipa qespimunan lawman qawaq hawa muralla zaguan punkuman. Hinaptinmi chay punkuqa wichqarayachkasqa. Chaypimá ñuqataqa Tayta Dios kaynata niwarqa: Kay punkutaqa amayá kichachunkuchu, aswanqa wichqarayachunyá. Amam pipas yaykunqachu kay punkuntaqa. Kay punkuntaqariki yaykurqani Israelpa yupaychasqan ñuqa Tayta Diosmi. Chaynaqa hina wichqasqamá kanqa. Chaypiqa tiyaspaqa tiyanqa kamachikuqllam ñuqapa qayllaypi mikunanpaq. Ichaqa yaykunqapas lluqsinqapas zaguan corredor lawnillantam, nispa. Pikunallam templomanqa yaykunanmanta. Chaymantam chay runaqa pusaykuwarqa norte lawpi zaguan punkunta templopa chimpanman. Chaynapim rikurqani templomanqa Tayta Diospa kanchariynin huntaykusqanta. Hinaptinmi ñuqañataq qunquranpa pampaman kumuykurqani. Chaymantam Tayta Dios niwarqa: Runapa churin, qamqa allinta yuyaymanaspayá sumaqta qaway, hinaspa uyariy templopa lliw decretonkunamantawan yachachikuyninkunamanta qanman nisqaykunata. Yuyaymanaytaqyá pikunam templomanqa yaykunanmanta hinaspa santuarionmanta lluqsinanmantapas. Kay mana kasukuq Israel castakunataqa qamyá rimapayay ñoqa Señor Diospa kayna nisqayta. Israel castakuna, sayaychikñayá millakuypaq kaqkuna ruraymantaqa. Qamkunaqa forastero runakunata santuarioyman pusaykuspam millakuyllapaqtaña temploytaqa rurarunkichik. Chay runakunaqariki ñoqapaq hinaqa manam señalasqachu kanku sunqunkupi nitaq cuerponkupipas. Millakuypaq kaqkunatam rurachkankichik, mikuyniytapas wirayuqta hinaspa yawarniyuqta ofreciwaspaykichik. Qamkunaqa contratuytapas manam kasukunkichikchu. Qamkunaqariki manam kasukunkichikchu ñoqallapaqña kaqkunamanta encargasqaykunatapas. Aswanqa huklaw runakunamanñam quykurqankichik santuarioypi ruranakunataqa. Chayraykum ñoqa Señor Dios nini kaynata. Ñoqapa santuarioymanqa manam yaykunqachu sunqunpi hinaspa cuerponpi mana señalasqa extranjero runaqa. Israelpa mirayninkunawan yachaq forastero runapas manapunim yaykunqachu. Leviypa castankunapas Israel castakunawanmi ñoqamanta karunchakururqaku. Hinaspam pasakurqaku taytacha mamachakuna adoraqña. Chayraykumá paykunaqa mana allin rurasqankumanta castigasqa kanqaku. Leviypa castankunaqa servikunqaku santuarioypim. Paykunaqa temploypa zaguan punkunkunapi cuidaqmi kanqaku. Ruranqakutaqmi temploypi wakin ruranakunatapas. Paykunamá wañuchinqaku lliw kañapuwananku animalkunatapas hinaspa wakin ofrenda animalkunatapas. Paykunaqa listutaqmá kanqaku llapa runakunata servinankupaqpas. Ichaqa chaywanpas paykunaqa Israel castakunata servispankum taytacha mamachakunata adorachirqaku. Chaynapim paykunaqa Israelpa castankunata huchallichirqaku. Chayraykumá paykunaqa mana allin rurasqankumanta castigasqa kanqaku. Ñoqa Señor Diosqa juraspaymi chaynata nini. Paykunaqa asuykuwaqniy sacerdotekuna hinaqa manam ñoqamanqa serviwanankupaq asuykamuwanqakuchu. Manataqmi asuykunmankuchu ñoqallapaqña sapaqchasqa hinaspa chuyanchasqa kaqkunamanqa. Paykunaqa penqaypaq kaqkuna rurasqankumantam hinaspa millakuypaq kaqkuna rurasqankumantam castigasqapuni kanqaku. Paykunataqa churasaq temploypi llamkaykuna ruranankupaqñam. Chaypim paykunaqa ruranqaku tukuy ima rurana kaqkunata. Sacerdotekunamanta. Leviypa castanmanta Sadocpa mirayninkunam santuarioypi servikurqaku Israel castakuna ñoqamanta karunchakuruptin. Paykunallam ñoqamanqa asuykuwanqaku serviwananpaq. Paykunallam ñoqamanqa ofreciwanqaku animalpa wirantawan yawarnintapas. Chaynatam nini ñoqa Señor Dios. Paykunallam yaykunqaku santuarioymanpas, hinaspam paykunallataq asuykunqaku ñoqapa mesaymanpas serviwanankupaq, hinaspa servicioykunatapas cuidanankupaq. Uku patiopa zaguanninta yaykuspankuqa pachakunqaku linomanta rurasqa pachawanmi. Templopa uku kaq pationpi otaq templopi kaspankuqa amam hinakunqakuchu millwamanta rurasqa pachawanqa. Paykunaqa umankupim apanqaku linomanta uma wankinata, hinakunqakutaqmi linomanta calzoncillokunawanpas. Amam hinakunqakuchu sudachikuq pachawanqa. Paykunaqa hawa patiopi runakunaman manaraq lluqsichkaspam hurqukunqaku templopi servinankupaq hinakusqanku pachankuta. Hinaspam chay pachakunataqa saqinqaku maymi churana sapaqchasqa cuartopi. Huk pachawanñam paykunaqa churakunqaku, chaynapi ñuqallapaqña sapaqchasqa pachawanqa runakunata ama sapaqcharunankupaq. Amam chukchankutaqa kachiy-kachiytaqa rutukunqakuchu. Amataqmi hatu-hatun kanankamaqa wiñarachinqakuchu. Aswanqa tumpallatam rutukunqaku. Mayqan sacerdotepas amam vinotaqa tomanqachu templopa uku kaq pationman yaykuspanqa. Amataqmi payqa casarakunqachu huk viudawanqa nitaq qusanmanta rakikuq warmiwanpas. Casaraspaqa casarakunqa Israel castamanta huk doncellallawanmi. Casarakunmantaqmi huk sacerdotepa viudanwanpas. Sacerdotekunaqa runaykunatam yachachinanku imam ñuqallapaqña sapaqchasqa kasqanta chaynataq imam millakuypaq kasqantapas. Yachachinqakuqariki imam mana chaskinanpaq kaqkunamantawan imam limpio kaqkunamantam. Quejakuna kaptinqa paykunam juezkuna kaspanku leyniykunaman hina allin arreglota ruranqaku. Paykunaqa kasukunqakumá llapallan yachachikuykunatapas chaynataq llapallan fiestaykunamanta decretoykunatapas. Samanqakutaqmá samana punchawniykunapipas. Amam paykunaqa asuykunqakuchu wañukuq runapa ayanmanqa, chaynapi mana chaskinaypaq hina ama rikurirunankupaq. Asuykuspaqa asuykunqaku tayta-maman wañukuptillanmi, otaq churinpas, otaq wawqenpas, otaq soltera paninpas wañukuptillanmi. Chayna mana chaskinaypaq hinaña huk sacerdote rikuriruspanqa, chuyanchakuspam 7 punchawtaraq suyanqa. Huktawan chay sacerdote serviwananpaq templopa uku kaq pationman yaykuspanqa, puntatam huchanrayku huk animalta wañuchispan ofreciwanqa. Ñuqa Tayta Diosmi chaynata nini. Sacerdotekunapa herencianqa ñuqallam kasaq. Israel nacionpiqa manam herencia allpataqa qunqakuchu. Ñuqallam kani paykunapa herencianqa. Paykunaqa mikunqaku Israel castakunapa ofreciwasqanku kawsaykunatam. Mikunqakutaqmi hucharayku wañuchipuwasqanku animalpa aychantapas, hinaspa culparayku wañuchipuwasqanku animalpa aychantapas. Israel castakunapa ñuqallapaqña sapaqchasqan kaqkunapas sacerdotekunapaqmi kanqa. Paykunaqa chaskinqakutaqmi kawsaykunapa punta kaq allinnin rurunkunatapas, chaynataq kuyakuy ofrendakunatapas. Tantanaykichikpaq masata ruraspapas, allinnintaqa sacerdotekunamanmi qunkichik. Chaynapim ñuqaqa wasikichikpi kaqkunatawan bendecisqaykichik. Sacerdotekunaqa ama mikunqakuchu kikillanmanta wañuruq altunpawaq animalpa aychantaqa, nitaq huk animalpa aychantapas. Amataqmi mikunqakuchu purun animalpa llikiparusqan aychatapas. 45 kaq capítulo. Tayta Diosllapaqña sapaqchasqa sitiomanta. Sorteaspa herencia allpata partinakuspaykichikqa, puntatayá ñuqa Tayta Diosman quwaychik. Ñuqapa allpayqa kanqa 13 kilómetro tumpa masnin largoyuqmi. Anchunñataqmi kanqa 10 kilómetro partin. Tukuy chay sitioqa ñuqa Tayta Diosllapaqña sapaqchasqam kanqa. Chay allpakunamantapas santuarioypaqmi kanqa tawantin igualla waqtayuq allpa. 260 metro masninmi kanqa sapa waqtanqa. Chaypa muyuriqninpiñataqmi kanqataq echaderopaq patankuna. Chay patankunapa sayayninqa kanqa 26 metro maschan anchuyuqmi. Ñuqa Tayta Diospaq sapaqchasqa sitiopipas tupunqakum chaypi allpata. Chaypa largunqa kanqa 13 kilómetro tumpa masninmi. Anchunñataqmi kanqa 5 kilómetro cuarton. Chay allpaqariki kanqa ñuqallapaqña sapaqchasqam. Chay sapaqchasqa allpaqa kanqa santuarioypi ñuqa Tayta Diosman asuykuwasqanku serviwaqniy sacerdotekunapaqmi. Chay allpapimá wasinkupas kanqa. Chaymi chay sitioqa kanqa santuarioypaq sapaqchasqa allpa. Kanqataqmi huk allpapas temploypi servikuq Leviy casta runakunapaq. Chay allpapa largunqa kanqa 13 kilómetro tumpa masninmi. Anchunñataqmi kanqa 5 kilómetro cuarton. Chaypimá kanqa paykunapa yachananku llaqtakuna. Llaqtapaqpas qunkichiktaqmi allpata. Chaypa anchunqa kanqa 2 kilómetro partin maschayuqmi. Largunñataqmi kanqa 13 kilómetro masnin. Chay allpaqa kanqa chay sapaqchapuwasqaykichik allpapa waqtanpim. Chay allpaqariki kanqa Israel llapallan kastakunapaqmi. Kamachikuqpaq allpakunamanta. Kamachikuqpaqpas kanqataqmi allpakunaqa. Sapaqchasqa allpaykunapa hinaspa llaqtapaq rakisqa allpapa iskay law waqtanpim kanqa chay allpakunaqa. Chay huklaw waqtanmi kanqa intipa siqaykunan lawpi, intipa siqaykunan lawmantaq chutarikuspa. Huklaw waqtanñataqmi kanqa intipa qispimunan lawpi. Chaypas intipa qispimunan lawmantaqmi chutarikunqa. Chay allpakunapa largonqa chutarikunqa Israel castakunapa chakranpa waqtantam. Hinaptinqa chay allpakunaqa kanqa Israel runakuna kamachiqpaqmi. Chaynapim akllasqay kamachikuqkunaqa Israel runaykunataqa manaña ñakarichinqakuchu, aswanqa Israel castakunamanqa ayllunkunam hinam qunqaña yachananku allpata. Kamachikuqpaq leykunamanta. Ñuqa Señor Diosmi nini kaynata. Israel nacionpi kamachikuqkuna, chayllapaqñayá kachun ñakarichisqaykichikqa. Amañayá mas dañotaqa ruraychikchu. Qamkunaqa ruraychik allin arregloman hinaspa allin rurayman hinayá. Runaykunapa chakrankunataqa amañayá dueñochakuychikchu. Chaynatam nini ñuqa Señor Dios. Qamkunapaqa balanzaykichikpas kachun mana engañakuq pesoyuqyá. Efa hinaspa bato sutiyuq tupuykichikpas cabal tupuqyá kachun. Kawsaykuna tupunapaq kaqkunaqa kanqa iguallam imapas tomana kaqkuna tupunawan. 240 litro yaykuq Homer sutiyuq tupunam kanqa tukuy ima tupukunapa maman. 10 bato sutiyuq tupunaqa yaykunan huk Homer sutiyuq tupupa yaykunantam. 10 efa sutiyuq tupuñataqmi yaykunan huk Homer sutiyuq tupunapa yaykunanta. Llasaqkunata balanzawan pisanankupas kaynam kanqa. 20 gera sutiyuq tupunam kanqa huk siclo. Chay sicloqariki llasanqa 12 gramotam. 60 siclo sutiyuq pesaqmi kanqa mina sutiyuq pesaqpa llasananman hina. Quwanaykichik ofrendakunaqa kaynam kanqa. 60 igualla partimanmi rakirunkichik cosechasqaykichik trigoykichiktawan cebadaykichikta. Hinaspam chaykunamanta hukninta ofrecewankichik. Aceite hurqusqaykichiktapas rakinkichiktaqmi 100 igualla partiman, hinaspam chay huknintaqa ñuqamantaq ofrecewankichik. Israel nacionpi allin pastukuna mikuqmantam ovejakunatapas rakipuwankichik. Rakipuwankichikqa 200 ovejakunapa huknintam ofrecewanaykichikpaq. Chay ofrendakunaqa kanqa kawsaykunamanta ofrendakunapaqmi, lliw kañana ofrendakunapaqmi, chaynataq ñuqawan allinlla kasqankumanta ofrendakunapaqmi. Chay ofrendakunataqariki ofrecewanqaku huchanku pampachasqa kananpaqmi. Chaynatamá ñuqa Señor Dios nini. Chay ofrendakunataqa Israel nacionpi llapallan runakunam qunanku chay nacionpi kamachikuqman. Hinaptinmi chay kamachikuqñataq qunqa lliwta kañaspa ofrecewananku animalkunata chaynataq kawsaykunamanta ofrendakunatapas hinaspa tallipuwananku vinotapas. Chaykunataqa chay kamachikuqmi rurachinqa hatun fiesta punchawkunapi, llullu killa punchawkunapi, samana punchawkunapi, chaynataq Israel castakunapa llapallan wakin fiestankunapipas. Payqa qunqataqmi hucharayku ofrendakunatapas, kawsaykunamanta ofrendakunatapas, lliw kañana ofrendakunatapas, ñuqawan allinlla kasqankumanta ofrendakunatapas, chaynapim Israel casta runakunapa huchanqa pampachasqa kanqa. Pascua fiestamanta. Ñuqa Señor Diosmi nini kaynata. Runakunapa huchankurayku santuario chuyanchasqa kananpaqmi ofreciwankichik allin sano malta torota. Chaytaqa rurankichik puntakaq killapa puntakaq punchawninpim. Chay hucharayku ofreciwasqanku animalpa yawarnintaqa sacerdotem chaskiykunqa, hinaspam llusinqa templopa punkunpi pilarkunaman, hinaspam payqa llusinqataq altarpa patanpi tawantin esquinankunamanpas, chaynataq templopa uku kaq pationpa zaguanninpa pilarninkunamanpas. Hina chaynallatataqmi chay sacerdoteqa ruranqa chay killapa 7 kaq punchawninpipas. Chaytaqa ruranqa mana munastin utaq mana yachastin imawanpas huchallikuruq runakunapa favorninpim. Chaynapim runakunapa huchanrayku santuarioqa chuyanchasqa kanqa. Chay punta kaq killapa 14 kaq punchawninpim qallarinkichik Pascua fiesta rurayta. 7 punchawnintinpunim mikunkichik mana qunchuyuq tantata. Chay 14 kaq punchawpim chay kamachikuq ofreciwanqa huk malta turuta. Chay malta turutaqa ofreciwanqa kikinpa huchanmantawan nacionpi llapallan runakunapa huchanmantam. Chay fiestapiqa sapa punchawmi chay 7 punchawnintinpuni ofreciwanqaku allin sanukama 7 malta turukunata, chaynataq 7 carnerokunatapas. Chaykunaqariki kanqa ñuqa Tayta Diospaq lliw kañapuwananku ofrendakunam. Huchankuraykupas sapa punchawtaqmi ofreciwanqaku huk chivatuta. Sapa malta toro ofreciwasqankumanmi yapanqaku 24 kilo kawsay ofrendakunata, hinaspam yapanqakutaq 4 litro aceititapas. Hina chaynallatam yapanqaku sapa carnero ofreciwasqankumanpas. Ramada ruray fiestamanta. 7 kaq killapa 15 punchawninpi qallariq fiestapaqmi chay kamachikuq ofreciwanqa chay 7nintin punchawpi hina. Chay ofrendakunaqariki kanqa hucharayku ofrendakunam, lliw kañapuwananku ofrendakunam, chaynataq kawsaykunamantawan aceitemanta ofrendakunam. 46 kaq capítulo. Kamachikuqpas hinaspa llapa runakunapas fiestapiqa imam ruranankumanta. Ñuqa Señor Diosmi nini kaynata. Intipa qispimunan lawman qawaq ukulaw patioman yaykuq zaguan punkuqa wichqarayanqam chay 6 punchaw llamkanaykichikkamaqa. Samana punchawpim ichaqa kichakunqa. Kichakunqataqmi llullu killa punchawpipas. Chay kamachikuqmi yaykunqa hawalawpi zaguan punku corredorninta, hinaspam sayaykunqa chay zaguan punkupa huknin pilarpa waqtanpi. Sacerdotekunañataqmi kañapuwanqaku ofreciwasqanku animalta. Ofreciwanqakutaqmi ñuqawan allinlla kasqankumanta animalkunatapas, hinaptinmi chay kamachikuqqa zaguan punkupi qunquranpa pampaman kumuykunqa, hinaspanñam payqa lluqsimunqa. Chay zaguan punkuqa amam wichqakunqachu inti siqaykunankama. Hina chay zaguan punkupa chimpanpim nacionpi runakunapas ñuqa Tayta Diospa qayllaypi qunquranpa pampaman kumuykunqaku. Chaynataqa adorawanqaku samana punchawkunapiwan llullu killa punchawkunapim. Ñuqa Tayta Diosman chay kamachikuqpa ofreciwanan animalkunaqa sapa samana punchawpaqmi kanqa 6 malta carnerokunawan huk puqusqa carnero. Chaykunaqa kanqa allin sanukamam. Sapa puqusqa carnero ofreciwasqanmanmi yapanqa 24 kilo kawsaykunamanta ofrendata, hinaspam yapanqataq 4 litro aceititapas. Malta carnerokuna ofreciwasqan ofrendamanñataqmi yapanqa achkapas asllapas munasqanman hina kawsay ofrendata. Sapa 24 kilo kawsay ofrendakunawanmi ichaqa ofrecenqa 4 litro aceitita. Llullu killa punchawpiqa ofreciwanqakum huk malta torota, 6 malta carnerokunata, chaynataq huk puqusqa carnerotapas. Chay animalkunaqa kanqa llapallanmi allin sanukama. Sapa malta toro ofreciwasqanmanmi yapanqa 24 kilo kawsay ofrendata. Hina chayna kawsay ofrendallatam yapanqa sapa puqusqa carnerota ofreciwaspanpas. Sapa malta carnerokunata ofreciwasqanman ofrendamanñataqmi yapanqa achkapas asllapas alistasqanman hina kawsay ofrendata. Sapa 24 kilo kawsay ofrendakunawanmi ofreciwanqa 4 litro aceitita. Chay kamachikuq yaykuspanqa zaguan punkupi kaq corredornintam yaykunqa, hinaspam hina chaynillantataq lluqsimunqapas. Hatun fiestakunapi nacionpi runakuna ñuqa adorawanankupaq yaykumuqkunaqa kaynatam ruranqaku. Norte lawpi zaguan punkun yaykumuq runakunaqa lluqsinqaku surlawpi zaguan punkuntam. Surlawpi zaguan punkun yaykumuq runakunañataqmi lluqsinqaku nortelawpi zaguan punkuntaña. Amam lluqsinqakuchu maymi yaykumusqanku punkullantaqa, aswanqa chimpankupi tarikuq punkuntañam. Chay kamachikuqpas yaykunqa paykunawan kuskam, hinaspam lluqsinqakupas kuskataq. Hatun fiestakunapipas hinaspa wakin fiestakunapipas sapa malta toro ofreciwasqanmanmi yapanqa 24 kilo kawsay ofrendakunata. Hina chayna kawsay ofrendallatam yapanqa sapa kuti carnerota ofreciwaspanpas. Sapa malta carnerokuna ofreciwasqan ofrendamanñataqmi yapanqa achkapas asllapas munasqanman hina kawsay ofrendata. Sapa 24 kilo kawsay ofrendakunawanmi ofrecenqa 4 litro aceiteta. Ñuqa Señor Diosmanqa chay kamachikuq runaqa ofreciwanmantaqmi kuyakuy ofrendantapas. Chay ofrendaqa kanmanmi lliwta kañapuwananpaq animalpas otaq ñuqawan allinlla kasqanmanta ofrenda animalpas. Chayta ofreciwananpaqqa kichanqakum intipa qespimunan lawman qawaq zaguan punkuta, hinaptinmi payqa chayna ofrendakunata ofreciwanqa samana punchawkunapi ruranankuman hina. Chaymanta pay lluqsiruptinmi punkutaqa wichqanqakuña. Sapa punchaw ofrecinanku ofrendakunamanta. Sapa punchaw achikyamuqtam ñuqapaq lliwta kañapuwankichik watayuq allin sano huk malta carnerota. Hina sapa achikyaqtataqmi ofreciwankichik 4 kilo kawsay ofrendakunatapas. Ofreciwankichiktaqmi 1 litro masnin aceititapas. Chay aceitiwanqa chay kawsay ofrenda harinatam nuyuchipuwankichik. Kay kawsaykunamanta ofrendataqa ñuqa Tayta Diosmanmi quwankichik wiñaypaq decretoykunaman hina. Chaynaqa sapa kutimá achikyamuqta kañapuwanqaku malta carnerota, hinaspam ofreciwanqakutaq kawsay ofrendatapas chaynataq aceite ofrendatapas. Kamachikuq runaqa chakrankunawan imam rurananmanta. Ñuqa Señor Diosmi nini kaynata. Hukaqnin churinman chay kamachikuq chakrankunata regalaptinqa, chay chakrankunaqa mirayninkunapa herencianñam rikurirunqa. Ichaqa hukaqnin serviqninman chay kamachikuq hukaqnin chakranta regalaykuptinqa, chay chakram serviqninpa kanqa libre kacharina watakamalla. Chay libre kacharina wata chayaramuptinmi, chay chakrataqa kutiykachinqa chay kamachikuqman. Chaynapim chay chakraqa kamachikuqpa churinkunapa herencianña kanqa. Chay kamachikuqqa qari tukuspanqa manam apakunmanchu pipa herencia chakrantapas. Churinkunaman herencia chakrata quspanqa kikinpa kapuqninmantam qunqa. Chaynapim runaykunaqa kapuqninmantaqa mana wischusqachu kanqa. Templopa murallanpa kuchunkunapi kusinakunamanta. Chaymantam chay pusawaqniy runaqa pusaykuwarqataq zaguan punkupa waqtanpi punkunta, pusaykuwarqaqa norte lawman qawaq sacerdotekunapaq sapaqchasqa cuartokunamanmiki. Chaypim intipa siqaykunan lawman tupqispan qawachiwarqa huk sitiota. Hinaspam niwarqa: Kaypim sacerdotekuna yanukunqa culparayku ofreciwasqanku animalkunapa aychanta, chaynataq hucharayku ofreciwasqanku animalkunapa aychantapas. Quwasqanku kawsay ofrendakunatapas chaypitaqmi alistanqaku. Chaynapim chay imapas ofreciwasqankutaqa mana hurqunqakuchu hawa patiomanqa. Chaynapitaqmi llapa runakunapas chay ñuqallapaqña sapaqchasqa kaqkunawanqa mana tuparunqachu, nispa. Chaymantam chay pusawaqniyqa lluqsichiwarqa hawa kaq patioman, hinaspam pusawarqa chay patiopa tawantin esquina kuchunman. Chay sapakamapa esquina kuchunpiñataqmi kasqa huk taksa patiokuna. Chay tawantin esquina kuchupiqa kasqataqmi pirqawan muyusqa patiokunapas. Chay muyurimuq pirqapa largunqa kasqa 21 metronmi. Anchonñataqmi kasqa yaqa 16 metron. Chayna sayayniyuqllam kasqa tawantinpuni. Chaynaqa chay tawantin sitiokunapimá kasqa perqasqa siqillaña tullpakuna. Hinaptinmi chay pusawaqniy runa niwarqa: Kay cocinakunapim templopi servikuqkunaqa yanukunqaku llapa runakunapa ofrecesqan ofrendakunata, nispa. 47 kaq capítulo. Templo lawmanta lluqsiq mayumanta. Chaymantam chay pusawaqniy runaqa kutichiwarqa temploman yaykuna punkuman. Qawariptiymi yaku pawamuchkasqa templopa punkunpa ukukaq pampanmanta. Chay yakuqa kallpachkasqa templopa qawasqan intipa qespimunan lawmanmi. Chay yakuqa uray lawmanmi templopa alliq lawninta richkasqa altarpa sur lawninman. Chaymantam lluqsichiwarqa norte lawman qawaq zaguan punkunta, hinaspam muyuchimuwarqa hawa ñanninta intipa qespimunan lawpi punkuman chayanaykukama. Chay yakuqa asniqllam zaguan punkupa sur lawninta pawachkasqa. Chaymantam chay runaqa huk cordelta aptarikuspan lluqsirqa intipa qespimunan lawman, hinaspam tupurqa yaqa media cuadrata. Chaypi kaq yakuta chimpachiwaptinmi chay yakuqa haypawarqa chaki plantaykamalla. Payqa tupurqataqmi yaqa media cuadratawan, hinaspam huktawan chay yakuta chimpachiwarqa. Ichaqa chay yakuqa hayparuwarqa muhuykamañam. Payqa tupurqataqmi yaqa media cuadratawan, hinaspam huktawan chay mayuta chimpachiwarqa. Hinaptinmi chay yakuqa haypawarqa wiqawniykamaña. Huktawan yaqa media cuadrata tupuykuptinmi chay yakuqa rikurirurqa mana pasay atina mayuña. Chay yakuqa tikrakururqa nadiaspallaña pasana uku-uku mayumanmi. Chaymi niwarqa: Runapa churin, yaqachum qawachkanki? Nispa. Chaymantam payqa kutirichimuwarqa mayupa patanta. Chayna kutimustinmi mayupa kaylaw waklawninpi rikurqani achkallaña sachakunata. Hinaptinmi niwarqa: Kay mayuqa richkan intipa qespimunan lawmanmi, hinaspam uraykuchkan Jordan mayupa kallpanan qechwaman. Chaymantañataqmi yaykunqa Kachi quchaman. Chay quchaman chayaruptinñataqmi chay quchapa yakunkuna tikrakurunqa miski yakumanña. Maypipas chay mayupa chayasqanpiqa kawsanqam tukuy rikchaq yaku animalkuna, chaynataq timpuy-timpuy challwakunapas. Maymanñapas chay mayupa chayasqanpiqa qatqi yakutam miski yakumanña tikrarunqa, hinaptinmi chaypiqa kawsanqa llapallan animalkuna. Challwaqkunapas kanqa Engadi pukyu lawmanta qallaykuspam En-eglaim pukyu lawkama. Chaypitaqmi mallankutapas mastanqaku chakichinankupaq. Chaypiqa Mediterráneo lamar quchapi hinam tarikunqa tukuy rikchaq challwakuna. Chay Kachi quchapa waqtanpi quchakunapim ichaqa mana kanqachu miski yakuqa. Manataqmi kanqachu cienagakunapipas. Chaykunapiqa kachi hurqunankupaqmi hinalla kanqa kachi yakukuna. Chay mayupa kaylawnin waklawninpiqa wiñanqam tukuy rikchaq fruta sachakuna. Chay sachakunapa llaqinqa manam haykapipas qawinqachu, nitaqmi rurunkunapas tukunqachu. Sapa killan killanllam rurunqa. Chaynaqa kanqa templomanta lluqsiq yakuwan parqusqa kasqanraykum. Chay rurunkunaqa kanqa mikunapaqmi, llaqinkunañataqmi kanqa hampipaq. Allpankupa linderunkunamanta. Ñuqa Señor Diosmi nini kaynata: 12 Israel ayllukunapa chaskinanku herenciankuqa kaynam kanqa. Joseypa castankunamanmi tocanqa wakinkunapa allpanmantapas doble. Ñuqaqa jurarqani kay nacionpi allpakunata abueloykichikkunaman qunaypaqmi. Chaynaqa qamkunayá igualninka rakinakuychik. Kay nacionpi allpakunaqariki kanqa herenciaykichikmi. Norte lawpi tarikuq linderoqa qallarinqa Mediterráneo lamar quchapim, hinaspam pasanqa Hetlón sutiyuq llaqtapa waqtanta, hinaspa Hamat qasanta, Zedad sutiyuq llaqta lawman. Chaynintaqa pasanqa Berota hinaspa Sibraín sutiyuq llaqta lawmanmi. Chay llaqtaqariki tarikun Hauran sutiyuq linderopiñam. Chaynaqa chay Mediterráneo lamar quchapi qallariq norte law linderoqa rinqa Hazar Enan llaqtakamam. Damasco llaqtapiwan Hamat lawpi allpakunaqa kanqa norte lawpimá. Intipa qispimunan lawpi tarikuq linderoqa qallarinqa Hawraw lawmanta Damasco llaqtaman riqpim, hinaspam chutarikunqa Tamar llaqtakama. Chay llaqtaqariki kachkan Kachi quchapa hichpallanpim. Chaynaqa chay linderoqa chutarikunqa Jordan mayupa waqtantam, hinaptinmi chay Jordan mayuqa Galaad lawta rakinqa Israel nacionmanta. Chaynamá kanqa intipa qispimunan lawpi tarikuq linderoqa. Sur lawpi tarikuq linderoñataqmi qallarinqa Tamar llaqtapi, hinaspam chutarikunqa yakupa kanan Meriba Cades lawkama. Chaymantañataqmi chutarikunqa Egipto wayqu nisqanku wayqunta Mediterráneo lamar quchaman chayanankama. Intipa siqaykunan lawpi tarikuq linderoñataqmi kanqa Mediterráneo lamar quchapa norte lawman patankuna chutarikuq. Chay linderoqa qallarinqa Egipto wayqu nisqanku wayqupimá, hinaspam tukunqa Hamat qasaman yaykunapa chimpanpi. Hinaptinqa chay allpatamá Israel ayllukunaqa rakinakunkichik. Chaynaqa kay allpakunamá kanqa tukasuqnikichik herenciaykichikqa, chaynataq qamkunawan yachaq forasterokunapa herencianpas. Paykunapa churin qamkuna ukupi naciptinqa, paykunam kanqaku Israelpa miraynin hinaña. Chaynapim paykunapas chaskinqaku qamkuna hinaña tukaqnin herenciankuta. Forastero runakunaqa tukaqnin herenciankutam chaskinqaku maymi ayllunkunapa yachasqan allpapi. Ñuqa Señor Diosmi nini chaynata. 48 kaq capítulo. Israel ayllukunaman allpa partesqankumanta. Norte lawpi tarikuq linderoqa qallarinqa Mediterráneo lamar quchapim, hinaspam pasanqa Hetlon sutiyuq llaqtapa waqtanta, hinaspa Hamas qasanta Hazar Enán llaqtaman chayanankama. Damasco llaqtapiwan Hamat lawpi allpakunaqa kanqa norte lawpimá. Israel sapa ayllukunapa allpankunaqa intipa qispimunan lawmanta qallaykuspam chutarikunqa intipa siqaykunan law Mediterráneo lamar quchapa patankama. Chay ayllukunamanmi norte lawmanta qallaykuspa sur lawman qatinasninpi partinqaku Dan ayllupaq, Aser ayllupaq, Neftali ayllupaq, Manases ayllupaq, Efraín ayllupaq, Rubén ayllupaq, hinaspa Judá ayllupaq. Tayta Diospaq sapaqchananku allpamanta. Surlawpi tarikuq Judá ayllukunapa allpankunapa qatiqninmanñataqmi partinqaku ñuqapaq sapaqchasqanku allpakunata. Chaypas intipa qespimunan lawpi qallarispam kinrayninman chutarikunqa intipa siqaykunan lawpi Mediterráneo lamar quchapa patankama. Chay kinrayninman chutarikuq allpakunapa largonqariki kanqa chay ayllukunapa allpan sayayniyuqmi. Anchunñataqmi kanqa 13 kilómetro tumpa masnin. Chay allpakunapa chawpinpiñataqmi kanqa ñuqapa santuarioy. Ñuqa Tayta Diosman quwanaykichik chay allpakunapa largonqa kanqa 13 kilómetro tumpa masninmi. Anchunñataqmi kanqa 10 kilómetro parte. Chay partipuwasqanku allpamantapas partinqakutaqmi sacerdotekunapaq sapaqchasqa allpata. Chay allpakunapa largonqa kanqa 13 kilómetro tumpa masninmi. Anchunñataqmi kanqa 5 kilómetro cuarto. Sacerdotekunapa allpanpa chawpinpiñataqmi kanqa ñuqapa santuario. Chay allpaqa kanqa Sadocpa mirayninmanta kaq ñuqallapaqña sapaqchakuq sacerdotekunapaqmi. Paykunallamiki santuarioypiqa serviwarqaku Israel kastakuna ñuqamanta karunchakuruptinkupas. Paykunaqariki karunchakururqaku Leví kastakunata qatispankum. Chaynaqa chay ñuqallapaqña sapaqchapuwasqanku allpapimá otaq Leví kastakunapa allpanpa waqtanpimá kanqa sacerdotekunaman qusqanku allpakunaqa. Sacerdotekunapa norte law waqtanpipas kanqam Leví kastakunapa allpanqa. Chay allpapa largonqa kanqa 13 kilómetro tumpa masninmi, anchonñataqmi kanqa 5 kilómetro cuarton. Chay allpaqa ñoqa Tayta Diosllapaqña sapaqchasqamá kanqa, hinaspapas chay allpaqa kanqa chay nacionpi allpakunamantapas aswan allinninmi. Chay allpakunaqa manam imaniraqllatapas rantikusqachu kanqa. Amataqmi chay allpaqa pipapas cambiasqachu kanqa, nitaqmi pimanpas qusqachu kanqa. Chay quwasqanku puchuqnin allpakunam ichaqa kanqa mana ñoqapaq sapaqchasqachu. Chay puchuq allpapa largonqa kanqa 13 kilómetro tumpa masninmi. Anchonñataqmi kanqa 2 kilómetro partin maschayuq. Chaypimá hatarichinqaku runakunapa yachanan huk llaqtata. Chay llaqtapa waqtankunapiñataqmi kanqa animalkunapa echaderon. Chay allpapa chawpinpimá kanqa chay llaqtaqa. Chay llaqtapa tawantin waqtankunaqa kanqa yaqa 2 kilómetro partin igualkama sayayniyuqmi. Chay llaqtapa muyuriqninpi echaderonkunaqa tawantin waqtanpim kanqa igual sayayniyuqkamalla. Sapakamapa anchunmi kanqa 131 metro. Intipa qispimunan lawman qawaq llaqtapa waqtanpim qallarinqa tarpunanku chakrakunaqa. Chay chakraqa chutarikunqa ñoqallapaqña sapaqchapuwasqanku allpapa waqtantam. Intipa siqaykunan lawman qawaq llaqtapa waqtanpipas qallarinqam hina chayna tarpuna chakrakuna. Chay chakrapi ruruqkunaqa kanqa llaqtapi llamkaq runakuna mikunanpaqmi. Chay kaylaw waklawpi tarikuq chakrakunapa sapakama largunqa kanqa 5 kilómetro cuartonmi. Llaqtapi yachaq llamkaqkunaqa kanmanmi Israelpa mayqin ayllunkunamantapas. Paykunamá llamkanqa chay chakrakunapiqa. Chaynaqa santuarioypaq sapaqchasqanku allpam llaqtapaq partisqanku allpapiwan kayna kanqa. Tawantin waqtankunam kanqa igual sayayniyuqkamalla. Chay hukninpa waqtanpa sayayninmi kanqa 13 kilómetro tumpa masnin. Kamachikuqpaq allpakunamanta. Santuariopaq sapaqchasqanku allpakunapiwan llaqtapaq partisqanku allpakunapa kaylaw waklawninpi puchuq allpakunam kanqa kamachikuqpaq. Chay allpapa norte lawninpiqariki qallarinqa Judá castakunapa allpankunam. Sur lawninpiñataqmi qallarinqa Benjamín castakunapa allpankuna. Chaynaqa intipa qispimunan lawpi tarikuq allpapa anchunqa kanqa 13 kilómetro tumpa masninmi. Largunñataqmi kinrayninman chutarikunqa intipa qispimunan law linderuman. Intipa siqaykunan lawpi tarikuq allpapas chayna igual anchuyuqllataqmi kanqa, hinaspam chaypas chutarikunqa Mediterráneo lamar quchapa patankamata. Chay lliw allpakunapa chawpinpimá kanqa ñuqallapaqña sapaqchasqanku temploqa. Chaypitaqmi kanqa Leví castakunaman tukaq allpapas, hinaspa llaqtapaq allpapas. Israel wakin ayllukunapa allpanmanta. Israel wakin ayllukunapa allpanqa intipa qispimunan lawmanta qallaykuspam chutarikunqa intipa siqaykunan lawpi Mediterráneo lamar quchapa patankama. Chay ayllukunamanmi norte lawmanta qallaykuspa sur lawman qatinasninpi partinqaku Benjamín ayllupaq, Simeón ayllupaq, Isacar ayllupaq, Zabulón ayllupaq, hinaspa Gad ayllupaq. Sur lawpi tarikuq linderuñataqmi qallarinqa Tamar llaqtapi, hinaspam chutarikunqa yakupa kanan Meriba Cades lawkama. Chaymantañataqmi chutarikunqa Egipto wayqu nisqanku wayqunta Mediterráneo lamar quchaman chayanankama. Chaynaqa chay allpatamá herenciapaq chaskinqaku Israelpa castankunaqa. Chaynamá kanqa paykunaman partisqaykichik allpakunaqa. Jerusalén llaqtapa punkunkunamanta. Chaypi kaq llaqtaqa kanqa murallawan muyusqam. Chay llaqtapa tawantin waqtankunaqa igual sayayniyuqkamallam kanqa. Huknin waqtanmi kanqa yaqa 2 kilómetro partin. Chay murallapa tawantin waqtankunapim kanqa kimsa zaguan punkukuna. Sapa punkukunam sutichasqa kanqa Israel ayllukunapa sutinwan. Norte lawman qawaq murallapim kanqa Rubén punku, Judá punku, hinaspa Leví punku. Intipa qispimunan lawpiñataqmi kanqa Josey punku, Benjamín punku, hinaspa Dan punku. Surlawpiñataqmi kanqa Simeón punku, Isacar punku hinaspa Zabulón punku. Intipa siqaykunan lawpiñataqmi kanqa Gad punku, Aser punku hinaspa Neftaliy punku. Chay murallapa lliw muyuriqninqa kanqa 9 kilómetro partinmi. Chay punchawmantapurim chay llaqtapa sutinqa kanqa Tayta Diosmi chaypiqa kachkan niq sutiyuq.